Croeso i Llyfrgell Connah. Mae'r Llyfrgell yn gadref i Sir Fflint yn gysylltu hefyd. Rydym ar agor i chi ddod i mewn, taro golwg ac edrych o gwmpas i ddewis llyfrau. I gadw bawb yn ddiogel, rydym yn gofyn i bawb ddefnyddio hilif diheintio ac rydym yn glanhau yn rheolaidd. Hefyd, rydym yn gyfyngu ar nifer o bobl yn y llyfrgell ar yr un pryd. Mae ein staff gyfeillgar yma i'ch helpu chi. Dewch draw ac fe wnawn eich tywys o gwmpas. Bydd angen i chi ddarparu eich enw a chrif ffôn at dibenion olrhain a diogelu. Gallwch achebu llyfrau trwy'n gwasanaeth dewis a chasglu a'i chasglu wrth y counter. Yna, gallwch byrru drwy'r silffoedd a dewis o blith rhai o'n llyfrau gwych. Mae gennym beirian a hunan-wasanaeth sy'n gyflym ac yn hawdd i'w defnyddio pan rydych chi wedi dewis eich llyfrau. Mae ein staff bob amser yn hapus i'ch helpu. Mae gennym gyfrifiaduron a chyfleusterau argraffu ar gael hefyd. Rydym yn gobeithio eich bod wedi mwynhau eich ymweliad ac rydym yn gobeithio eich gweld eto yn feian.